Moie Kanner, schéin dass der erëm haut dobäi sidd bei Sicona Kids. Haut weise mer iech eng Uleedung fir e Läffel ze schnëtzen. Wichteg heifir ass, maacht dëst am beschte just a Begleedung vun enger erwuessener Persoun. Och nach ass wichteg dass der dat richtegt Holz hutt, also huelt iech elo kee Bichenholz wat vill ze haart ass, mee zum Beispill en Holz vun engem Hieselter, op alle Fall en Holz wat e bësse méi mëll ass. Da braucht der natierlech nach e gutt Schnëtzmesser an da kann et och scho bal lass goen. Sou Kanner, ech hoffen et huet iech gefall an dir hutt och e klenge Läffelche fäerdeg geschnëtzt. Muer erwaart iech net wéi ëmmer e Quiz mam Liz, mee eppes anescht Flottes. Sidd gespaant! Vill Spaass an Äddi!